Tegoroczne dożynki powiatowe rozpoczęła msza święta. Następnie obchody święta plonów przeniosły się nad Zalew w Zwoleniu. Podczas przemarszu korowodu dożynkowego zaprezentowane zostały tradycyjne wieńce, a na scenie pokazany został staropolski obrzęd dożynkowy. Nie zabrakło także stoisk, między innymi kół gospodyń wiejskich, a także różnorodnych atrakcji dla dzieci. Podczas dożynek zostały wręczone nagrody dla laureatów konkursów zorganizowanych z okazji święta plonów oraz nadane odznaki honorowe zasłużone dla rolnictwa, przyznane przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Powiat zwoleński to głównie powiat wiejski, powiat rolniczy. Chcemy podziękować tradycyjnie raz w roku rolnikom za ich trud, za ich ciężką pracę, za to, co robią na rzecz wyżywienia społeczeństwa tutaj naszego zwoleńskiego, ale też i całego kraju. W części artystycznej wydarzenia zaprezentowała się m.in. Młodzieżowa Orkiestra Dęta Miasta Zwolenia. Wydarzenie zwieńczył koncert zespołów Dave i Classic.